tutorial caranya membuat slime. Oke, bahan-bahan pertama adalah wadah untuk membuat slime, dan kedua sendok, yang ketiga sampo, terserah mereknya apa aja, yang keempat gunting, yang kelima adalah sunlight. Oke, langsung aja kita ke TKP Cikidor. Oke, ini kita sudah ke TKP-nya. Pertama, fungsi gunting. Fungsi gunting ya. Fungsi gunting untuk menggunting sampo Lifebuoy. Ini kan ada dua ya, kita gunting setengah aja. Oke ya. Dan kita buka. Cuma cahaya saya matikan aja. Nih. Dan oke, kita tuangkan sabun dulu. Nih. Kita tuangkan lagi. Tuh, belum. Yang kedua, sampo yang kedua boleh dikit boleh banyak, secukupnya aja. Dah segini aja. Udah semuanya aja wis. Terserah kalian mas berapa. Bentar. Oke, kita ambil tisu untuk lap ya. Buang sampah. Oke, setelah itu kita aduk dulu menggunakan sendok. Kita aduk dulu. Ini ya. Terus yang kedua kita masukkan sunlight. Aduh maaf susah karena sunlightnya besar ini. Kita dah. Kita lap dulu. Setelah gini ya, kita aduk lagi seperti tadi ya. Ini sudah mulai kerasa untuk jadi ya. Kalian udah lihat kentalnya? Ini kentalnya. Ya, udah lihat ya. Kentalnya sudah terasa. Oke. Ya. Kameranya nggak jelas ya. Kita flashnya matiin. Nih. Ya, kelihatan kan? Ya. Udah mulai kerasa jadi nih. Dan nanti kalau kita sudah selesai mengaduknya, kita taruh di freezer kulkas. Oke. Kita aduk-aduk dulu ya.
Ini udah mulai jadi guys. Baunya nih, coba kan cium. Nggak bisa ya. Baunya udah terasa. Oke. Dan ini kita akan masukkan ke freezer kulkas ya. Dan kita jeda dulu sebentar. Oke guys. Ini sudah saya masukkan ke kulkas. Jadinya seperti ini. Ya kan? Udah jadi seperti slime. Oke. Aduh ya, masih basah guys. Kurang nih guys. Slime guys, slime. Aduh. Masih kelihatan guys. Slime guys, slime. Slime kan, slime. Slime guys, slime. Oke guys. Nih. Slime. Slime kan? Slime. Ini kalian bisa masukkan ke freezer lagi. Oke, freezer lagi karena ini masih basah. Ini nanti tak masukin freezer lagi biar supaya keringnya tuh bener-bener. Oke, cukup sekian video dari saya. Jangan lupa like, komen, subscribe, share ke teman-teman kalian jika teman-teman kalian suka video saya. Dah.